Ini ni kapi. Tak ligo dah. Ada pikas ada hikoya pasito. Ito. Lami, gabi. Ina, nama, kapi tama. Ina, kapi. Ito, inama, kapi tama. Nama, kapi. Oh. Mana? Ha? Nato, magunit kong kape. Misal ito. Inom dia. Nama, kapi tama. Nama, kapi ma. Ada. Nama, kapi tama, kapi. Na kapi. Video. Nama, kapi ma. Justin natulog pa. Goy. Mesti kasih dia ke badog dia no. Nama, kapi ma. Kapi lang ta, walay pan. Kapi lang, kay walay pan. Kapi lang, walay pan. Kapi. Kapi tama, kapi. Nga wala pan. Kapi lang, wala pan. Isa. Ikaw tong, ano tong? Ano tong? Tawa si tong. Alitong, kapi tong. Ano tong, kapi. Ano tong, kapi ka tong. Tawa si tong. Ano tong, kapi. Apel. Apel. Is, dapat kita tayo. Kisa rin.
bato, pick. Ikaw lang. Ah, kapi. Bato, pick. Nakapi ka la, kapi tama. Nakapi. Kapi na. Oh, ikaw. Tara. Ikaw. Bigla na. Wala na siya. Init ikaw. Ba't lawan pag-init? Isili, init, alawan. Oh, kanawan isa, oh. Ito, alang, oh. Tigo pa. Tigo pa. Bayo ka. Ano? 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 Ayo ba? Tang. Oy. Basta ba dako katumboy ka? Na. May tomboy, may bayot, may babae, may laki. Ikaw tomboy ka? Ano? Masil. Si Hamisa tomboy. Si Justin bayot. Si Pasito laki. Si Kit babae. Ako dito. Tong, kapila tong. Kape daw ka tong, kape. Ano sa tong, ano? Isa, ano, itong. Tumbag, tumbag. Tumbag daw ka. Tumbag si tong. Kape, pik. Kape, pik. Kape, pik. Ikaw daw. Kape, pik. Igop nagkape ako Hamisa. Inawalapan. Ina mama. Ma. Palitpan ma. Palitpan. Tawaga. Ina ma, palitpan. Ikaw to, palitpan. Palitpan ma. Hamisa. Napalitpan.
Inabusngi ka ma. Inakapi ka ma. Ina nama makapi. Nakapi. Nakapi ma. Ina ma busngi ka ma. Mama palit pan na bi, tagay ko pan. Pangay din pan mama. Utro, pangay pan. Mama, pan ma pan. Oh, nama pan. Nana ako kapi ma. Oh, kapan. Natagay ko pan, ako kapi. Natagay ko pan ma, ako kapi. Ina na yun. Ina ma, tagay ko pan ma, ako kapi. Ina ba nako pan ma, ako kapi. Ina busngi raw ako, busngi. Ina busngi. Ano? Bisa, ano? Wow!